сирэ былыры-былыргаттан устар ууну сомоҕолуур уус тыллаах олоҥхоһуттар, сээркээн сэһэнньиттэр, маһы эрэ хаамтарбат, тимири эрэ ыллаппат, көмүһү эрэ күллэрбэт үтүөкэннээх уус дьон уутуйан үөскүүр улуу дойдулара буоллаҕа. Дьэ, ол да иһин, кинилэр тустарынан сэргэх сэһэн, кэрэ кэпсээн, үллэр үһүйээн, үйэттэн үйэҕэ уос номоҕо буолан кэпсэнэн кэллэҕэ. Уус уу саха хаанын тута сылдьар улууска өтөрүнэн буолбатах, чугаһынан тэриллибэтэх саха сатабылын үтүө үөрүйэҕин көрдөрөр Иис уус ас бэстибээл сүрэхтэннэ. Күһүрүктэбэ саалыччанчы көбүөрүнүк суорҕаан күртэллээх хатан тэмиэрийэ аамыппан айана. Бэйэлиннигэр бэйэлээх бэйэн оҕолуун, сүһүөхтээхтэн сүгүрүйэммит, холдьуктаахтан хоҥкуйан тураммыт аалбыппыт дьахталлар. Орто дойду дьоно-сэргэтэ уйгулаах олоҕо салалларын туһугар сарсыҥҥы күммүт быйаҥнаах, илгэлээх буоларын туһугар бука бары айыыларбыт биир тэҥинэн күндүлээтэҕим буоллун, үөрүн-көтүн! Илбистээх икии иэрийэ ыллаатын, сата уотунан сандаара чаҕылын, кыстыккыт хатаннык тыаһаатын, хомускут хоҥкунуу дьиэрэйдин, оҕуруонан тиспит иискит силиэлийдин, астаабыт амтаннаах аскыт айхалланнын. Мин наһаа үөрэн, долгуйан, астынан аҕай турабын. Эйигини көрдөхпүнэ, мин уутун былыргы үйэтээҕитэ көрөн ааспыт дьоннорбун кытта көрөр курдукпун. Уонна бу иннибэр кэлэр ыччаттарбын мин манна бу оҕолорбут үөрбүт сирэйдэригэр мин ааҕар курдукпун. Ол аата мин бэйэм үйэлэр тухары тыыннаах буолабын. Тыыннаах буолабын. Эһини кытта бииргэ мин истэ сылдьабын, эһини кытта бииргэ мин көрө сылдьабын. Онон дьэ бу үтүө кэми үйэлээх сааспытын бары үрэхпитигэр-быарбытыгар бүтүннүү бу оройбутуттан тилэхпитигэр тиийэ бары илдьэ сылдьабыт. Эйигиттэн ордук, эйигиттэн ордук дьоллоох киһи бу орто дойдуга аҕыйах. Дьонун, дьонум-сэргэм бары бу-бу санааҕытын туппутунан олоххутун салгыы тигинэччи олоруҥ дуу диэн өссө төгүл үрдүк айыыларбыт үтүө санаалара куруук биһигини кытта аргыстаа ырыттын дуу диэн алгыспын эһиэхэ өссө төгүл анаатаҕым буолуохтун. Чөрүкөөх түмэлэ үс күн устата оргуйар олохтонно, айар-тутар алыптанна, кырдал киһинэн туолла, дьиэ-уот саҥа тыыннанна. Тааттаан арын талаҕын наардаан, иирэ талаҕын иэҕэн, эрийэн, мускуйан, үс чаас иһигэр талах олоппоһу уонна оонньуур ынаҕы, оҕуһу, ньирэйи оҥорон таһаарар күрэх түһүлгэтигэр тиийэбит. Улаханнык эрэммэтэҕим, улахан маастардар бааллар этэ, Хабырайкин Баһыла Баһылабыс, дьаас бастаан да элбэхтэ оҥорбут дьоннор. Онтон бу миигин бастатан биспиттэр хайдара соһуччу курдук буолла, үөрдүм. Туох хайдара кынаттанным диэххэ сөп, индикитин өссө оҥорорбор. Туох баҕа күүһүрдэ. Саха далбар хотуттара аҕыс кырыылаах мас ураһаны быыһаар да суох эргиччи үрүлүйэр үрүҥ аһы үрүмэнин элэччи хоточчу тэлгэтэн сөҕүмэр көстүүнү бэлэхтии көрүстүлэр. Ирдэбил быһыытынан кыттааччы биирдии киилэттэн итэҕэһэ суох ыйааһыннаах туох да эбилигэ суох үрүмэни сэргэ араас амтаннаах сонун көстүүлээх уратытык сууламмыт үрүмэ эгэлгэтин бэлэмнээн аҕалбыттар. Салгыт хамсыырдаах, салгыт хамсаатаҕына үрүмэ маннык халыҥаабат. Биир киилэ үрүмэни. Аха. Ол эми холобур үс күнү баһастаатым. Мин үрүмэтин былаана соруйан маны хараҕа гынным. Уһуннук туруордум. Түмэл хабайар хаба ортотунан устан намылыйан ааһар Таатта эбэ кытылыгар Ньукуола таҥара дьиэтин чопчулара күн уотугар күлүмнүү оонньуур көстүүтүгэр оллоон уотугар эт ас амтаннааҕын бастыҥын астаан, ону хандалыгы хотойорунан ууран, атын аһынан ханыылаан, күндү аһынан дьүөрэлээн, чахчы даҕаны харах көрөн хайгыыр, кулгаах истэн сэргиир, мурун сыллаан манньыйар, айах аһаан ылынар, ону эт-сиин иҥэринэн дьалыһыйар үтүө түһүлгэтэ төрүттэннэ. Оллооҥҥо биһи асастаатыбыт, ону биһиэхэ таатталар ынах буотарагын уонна ынах этин биэрдилэр. Ону биһи оллооҥҥо астаатыбыт. Ону буоллааны бүгүн эһиги олох элбэх киһи амсайа амсайа илигэ буолуо дии саныыбын. Ис миинин буһардым, уонна ис миини үөрэ куттум. Үөрэ диэн оттон хаамай биһиэхэ хаамай туһалаах уонна лабыкта куттум. Инньэ гынан амтана улаҕатын, дьонно бары сэҥээрдилэр аҕа. Инньэ гынан эһиги искит миинигэр үөрэ отун уонна лабыктаны кутан иһиэххитин сөп. Бу барта хибиэһэй астар. Ол аҕабыт бултуур. Ол хобо, өрүспүт балыга. Балыккы, куспут. Куспут. То интириэһинэй эбит, дьэхэ. Мээлэ маннык астаҕа буоллахпыт ти. Аха, холун хирге үчүгэй аттын. Ити Чурапчыттан Клара Петровна олох букатын дэгиттэр баҕайы асчыт эбит. Аха, ити собо тылын холобур итинник элбэх үөрүллүбүтүн хаһан да көрө иликпин. Ити собо тыллара барыта. Хэп, аха, уонна үс көрүҥ үрүмэ оҥорбут, сүөгэйдээх, арыылаах уонна барыанньалаах диэн оҥорбут, дьэдьэн барыанньалаах диэн тус-туһунан үрүмэлэри оҥорбут, онтукатын ити кырбаата билигин онно үрүмэҕэ кытта барда. Оннуттан ити ол чычымахтар эмиэ просто кулууп үлэһиттэрэ маны тэрийиэхтээхтэр этэ, церемониятын иҥин. Уонна от ол бэйэлэрин үлэһиттэрин кытыннараннар оскуола оҕото кэлэн мааматын кытта үлэлээннэр иккиэн тэҥҥэ кыттаннар ити ас бөҕөнү буоту 17 көрүҥ, манна 12 көрүҥ ас. Ас амтаннааҕын амсайан, айахпыт арыыланан, сыҥаахпыт сыаланан, ис миинэ киһи буолбут дьон түмэл киэҥ кырдалын устун саҥа дьоннуун алтыһа кэпсээн кэрэтин сэгэтэ сэгэччи хааман, мас ураһаҕа тиийэбит, туос сырдык сыдьаайыгар биирдэ баар буола түһэбит. Туос тигээччилэр утумнааччы оҕолоох итири-ботуру кэпсэтэ-кэпсэтэ аа-дьуо ситии хаптарын тордурҕата тардаллар. Күрэс ис хоһоонунан оҕо сиэлтэн ситии хатар буоллаҕына, улахан киһи дьиэҕэ тигэн аҕалбыт ыаҕайатын ситэрэн, түгэҕин холбоото. Туох баар били мандарбын киллэрэн тураммын күрэхтэстим уонна бу туохха кыайбыппыттан наһаа астынным уонна киһи киһиттэн үөрэнэр. Наһаа элбэх оҕо күрэхтэһэ олороммун эмиэ наһаа элбэх мастер-класс курдук наһаа элбэх киһиэхэ сүбэ-ама биэрдим. Кинилэртэн да ыллым, элбэххэ үөрэнним. Маннык тэриллибитэ наһаа үчүгэй. Инникитин элбэх конкурстарга кыттын, элбэҕи билэҕит, көрөҕүт, төрүт куттаныман. Бэйэбит бу туос иһиппитин, туоспутун сахалар биһиги баһылыахтаахпыт хас биирдии дьиэ кэргэн ийэтэ маанылаах. Туоһу хайдах таҥастыыбытый, хайдах биһи туоһу харайабытый, ситини үөрэтиэххэ наада уонна сити хатарга билэ хайдах сиэли сууйабыт туу, туу, ситини иин үөрэтиэххэ наада. Кинилэр интэн наһаа иҥнэллэр уонна билбэттэр. Бу маннык тэрийбиттэрин наһаа үчүгэй оҕо сыстыа мантан иннэ уже толкуйдуубут буоллаа диэн Борис Федорович көрдөһүүтүнэн кини баҕатын толорон бу иһити тилиннэрэн үс ый тиктибит. Аҕыс буоламмыт диэххэ дуу, хэтте аҕыс буоламмыт күн аайы. Ордук туга ыарахан. Кини наһаа мындыр тигиилээх диэбитэ Прасковья Петровна кини дьэ ордук туга эбити ыарахана. Биһи хаамы ыарахана көрсүбүргэ туохха хаятыбыт бу хаппаҕан түгэҕин олордуутугар, хаппаҕан олордуутугар, талаҕын оҥоруутугар, кинилэр кэннэр аннарыктаахай наһаа үчүгэй туохтардаах. Аха. Бу биир иистэннэн тиктибит. Ити биир киһи тикпитин биһиги о аҕыс буоламмыт үс ыйы быһа тиктибит. Онно бу хабыс саҥа баайа киһэ бүтэрэммит бүгүн. Тутан аҕаллыбыт. Арыллан иһэр, арыллан иһэр билигин даҕаны элбэҕи билбэппит, аҥа көрөбүт, аҥа үөрэтэбит, ыарахаттары көрүстүбүт манна тигэргэ. Дьоттон бэйэбит кыра-кыралаан бары туохха эрэ үөрэнэн иһэбит. Инниги диэки хардыылаан иһэбит диэн кыралаан. Ити бэйэлээх кичимэлээх кэрэни көрөн куттуун сүрдүүн үөрэн сүрэхтиин сөрүүкээн салгыы харахпытын манньыта ойуу мандар иэйиилээх иистэнньэҥнэр түһүлгэлэригэр тиийэбит. Манна кыыс оҕо ийэтин кытта бэриллибит болдьоххо быһыллыбыт бириэмэҕэ сиик арааһын түһэрдилэр, оҕуруо анньан кэчигирэттилэр. Оҕо кыттааччы улуустартан суох буолан улахан маастардар кыайан кэлбэтилэр. Сиик көрүҥнэрин төһөнү успейдаан төрдөн бис мүнүүтэҕэ кинилэр төһө сиик сиик көрүҥнэрин билэллэр эбитий уонна төһө оҕуруону тиһиигэ төһөнү тикпиттэринэн уонна качествотын тугун көрөн олонон сыаналахпыт диэммит олох чэпчэтиллибит тигиинэн бу иистэнэр иһин убаахтаах дьоннор оҕолору мантан булан биэрэммит таарыччы олорон эрэ ити үөрэтэн биэрэ биэрэллэр кэккэлэһэ олороннор үөрэтэн биэрэ биэрэтиктэр олороллор уһуйуу тугун хата бу манна чуйбай кэйдик көстөр диэн аатым бара хуоҕа биэс эрэ биэс оҕо уонна биэс улахан дьахтар манна күрэхтэһэ олороллор уонна саамай ыраахтан кэлбит анабар туга саскылааҕыттан икки кытаччы бар. Титирдик оннуттан бара хуоҕа төрдөн бес минута устата тигиэхтээхтэр, оттон дьиннэ балаһынньа быһытынан кери бу икки күннээх күрэх этэ. Оттон кылы-сиэли таптааччылар түмэл экспонатын быһа холоон үйэ анараа өртүгэр оҕоҕо наан өрбүт суҥ сөрүөлэрин үүт-үкчү үтүгүннэрэн уоттуйан ибили бара сылдьар буолбут сэдэх экспонаты тилиннэрдилэр. Кыттааччылар хаартысканан сирдэтэн дьиэҕэ сүрүнүн айан, күрэскэ анаан хаалларбыт сэттэ хантымыатырдарын ситэрдилэр. Миин кытта көмөлөһөөччүм Сардаана Лыткина диэн сэттис кылаас сэттис кылааһы бүтэрбит үөрэнээччи кыыһым кэлэн турар. Бэҕэһээ бу сити салама ситиитэ хатыыта диэн күрэхтэспиппит. Ол онно Сардаана миэхэ тыытан, нарылаан, барытын бэлэмнээн көмөлөспүтэ, ону мин хаппытым. Бу үлэбит быһыччар бэҕэһээ үлэбит. Уонна атын дьиэбитигэр туох сорудах бэриллибитэ. Ол сорудахпытын оҥороммут 7 сантиметр тиийбэт гына бэриллибит сөрүөнү оҥорон аалыахтаахпыт. Ону манна кэлэммит оҥоруохтаахпытын, манна хитэрбэккэбит дьиэбитигэр илдьэ бараммыт, бөлүн оҥороммут, бүгүн бүтэрэн аҕаллыбыт. Суҥ сөрүө оҥорорбутугар аан бастаан саас сылгы түүлүүр кэмигэр сылгыны тарыыбыт. Тарааммыт былааны били өҥнөрүнэн тус-туспа ууран бараммыт дьону тараабыппытын утары хатан иһиэхпитин наада. Хатабын бу өҥнөрүнэн тус-туспа нарылааммын диэтим дии. Уоннаттан хатан бараммын дьэ ол хайдах өҥнөрү миэхэ баар буолбуттарынан ол онон көрөммүн ойуубун таһаараммын бу сөрүөбүн өрөбүн. Битанта баяҕа түмсүүлээхпит сөрүөбүттэр диэн ол халайааччыбыт Луков Екатерина Николаевна элбэхпит барыттан хеми пенсияҕа олорооччулар детсад оскуола үлэһиттэринэн хайаан онто кэнникиһин бииртэн биир баҕалаах сыстан хин онсон адьас хайаатахпына уонтан тахха буолабыт дьарыктанабыт ураһабытыгар көмөлөөн оҥорбуппут уонна ураһаҕа туоххаммыппыт ураһаны эргийэр улахан суон ситии хаппыппыт сүүс миэтэрэлээх атаак буолар мин хөрүөҕүн учуталбынан Уус-Алдан Найахытыттан Гоголева Харитина Ивановнаны этэбин. Бу бука бары үлэлээммит ситиитин тыытыытыгар, ситиитин хатыытыгар түмсүүнүн үлэлээбиппит. Ый, ый курдук үлэлээтибит, ый эрэннинэ. Онтуота буолар үрдээх уустук букатын бүүс бүтүннүүтэ сиэлинэн кылын сиэлинэн диэн этэ. Өҥө атын, ону өҥөн атын буолуон сөп диэн. Уонна бу туох баар кээмэйэ, туох баар ойуута, туга барыта музей экспонатын үтүгүннэрии диэн. Ойуун оһуора диэн аатынан тэриллибит муосчуттар күрэстэригэр эмиэ оҕолоох улахан киһи кытынна. Сорудах быһыытынан кыттааччылар тайах, ынах муоһуттан түмэл фондатын экспонатын холобур оҥостон тимэх чочуйан таһаардылар. Бастыҥ үлэбитин аҕалыахтаах этибит уонна бу ынах муоһунан эбэтэр тайах муоһуттан тимэх оҥоруута музейнай экспонаттартан үтүгүннэрэн. Дьоно бу дьиэтээҕи үлэм бу сытар дии. Бу бу оҥоһуккун кэпсээрэ, тутан олороҥҥун кэпсээ дии. Бу маамам муоһуттан быһах оҥордум. Тимирбин хатырыам иннинэ твердосплавнай бордарынан бу ойуурун кыһабын. Онтон дьэ хатараҕын. Уонна дьэ бу мааман муоһун эмиэ кыһан дьэ бэйэм композиция курдук оҥоробун. Бу холобура тас хаҕа буолар. Тас бэйэтин естественнэй ойуута буолар. Ону бу эбэн килиэйдээн оҥороҕун. Мен музыкальнай школаҕа үөрэнэбин. Учууталым Людмила Александровна. Мен Норуһуга пластилиҥҥа уонна глинаҕа үөрэнэбин. Бор машинканан иллэрээ күн туттубутум хаҥардыы. Хайдах эбитий бор машинканан үлэлиир? Бор машинканан үлэлиир эмиэ да үчүгэй, эмиэ да туох сыа туттаххына травмалыаххына кутталлаах. Өссө тугун эмит оҥорон көрүөххүн баҕардыҥ дуу кэнники дьиэҕэр эмиэ тиийэҥҥин? Аһаа. Тугу оҥоруоххун баҕардыҥ? Ха, былайын оҥоруохпун баҕардым. Хоманнык курдук туохтаах диаметрдаах. Мин улааттахпына скульптор буолуох баҕарам. Чөрөкөөх түмэлин томторҕолоох ньууругар килибиэннээх киинигэр тэриллибит иис-уус ас бэстибээли биир бастыҥ көстүүтүнэн тимир уустарын түһүлгэлэрэ буолла. Уот аргыстаах, кистэлэҥ эйгэлээх дьоммут үс түүннээх күн тура тэбинэ, тоҕус көлөһүннэрэ тохтуор диэри эт илиилэринэн тимири эллээн кыстык тыаһын лыҥкынаттылар, күөр тыаһын күксүтэ оонньоттулар. Баччаҕа диэри айа илик, бу күҥҥэ диэри ылса илик сорудахтарын толорон, Уус Алдан ууһа хапыырын мындырдаан чочуйбут 19 үйэтээҕи кыптыыйы үтүктэн бустулар, хаттылар. Уус Алдан улууһуттан Курбуһах нэһилиэгиттэн кэлбит кыптыый буолар. Биһи фондабытыгар 1981 сыллаахха киирбитэ. Маны быллаана Капырин Михаил Захарович диэн Курбуһах тимир ууһа оҥорон таһаарбыт эбит. Ону оттон үйэтэ 19 үйэ бүтүүтэ буолан хөптүүллэр. Оннуттан көрдөххө дьас сиэдэрэй ойуулаах, мандардаах, үчүгэй баҕайы кыптыый буолар. Хаан даҕаны бу манна күрэхтэһээччилэртэн балаттан бииртэн холобур ким даҕаны хаан да кыптыый оҥорон көрбөтөхпө дии. Ол иһин устук оҕус маннык кыптыый оҥорорго хаан да оҥорботох буолаа дии. Кыптыый бэйэтин биитин таһаардыбыппыт. Тоҕо өссө даҕаны үлэтэ элбэх манна. Урукку уустар ыараханнык уһаммыттар эбит, ыарахан үлэлээхтэр эбит. Сылгылар олох хара күүстэринэн элбэх элбэх күүс уонна туох наада эбит манна. Хатабыл наада эбит. Кыптыый этинэ булаҕа кыптыйы күн аайы оҥбоккун. Эти туох редкэй оҥоһуу быһаҕа улла хачыгыраччы бара сатыыбыт. Кыптыый өттүгэр булаана дьэ уустук. Чэпчэкитэ суох. Хаамай үчүгэй диэн бу тэрээһин бу былыргы экспонат сөргүтүллэн тахха турара. Былырыын орон ыһылан ыраатым манна тимир уһаабыппыт. Бу оһоҕу былыргы экспонаты мандар бырайыагынан Кутаабаттан булан аҕалан ону уруһуйдатан Харыллыын Леонид Степановичтыын буоламмыт үһүөн. Тимир уһаара алты килиэни таһааран иннэ турар дии тимирбит болгуобут. Уһаарыы тимир. Олура тиийдик. Экспонат хаалан иһэр. Бу холору экспонат булан хаалар. Үйэ кыстык иннэ туруо хаар даҕанныйар. Таатта ууһа Марат Лопатин кыптыыйа улахан тургутугу ааһан бастыҥынан ааттаммыт буоллаҕына, этигэн тыастаах дьүрүскэн ырыалаах хомустаах ууһунан Эдуард Тарабукин буолла. Тут тэрээһин өттүнэн үчүгэй. Туох быраабылалара ин барыта үчүгэй. Ити туохха олоҥхо барар олоҥхо ыһыаҕар эмиэ инник буолааччы. Атын ыһыахтарга күрэхтэһиилэргэ үчүгэй. Арааһа бу биир көстүү быһыылаах холобура элбэх киһи ити кыптыйдар, иҥин тимир уустара кыптыйдарын илдьэ барбыттар, һэп бастакыбытын оҕустубут диэҥҥэ. Онтон бу хомус уустара олох күргүөмүнэн биэс киһи хомускутун бары музейга туттардыгыт. А, би бары хомустарбытын манна оҥоһуллубут хомустарбытын бу Чөркөөх музейыгар туттардыбыт бэлэх курдук. Үчүгэй диэн хаалара үчүгэй буоллаҕына. Бу манна музей баар, онно киһи былыргы туохтары, дьиэлэри, өбүгэлэрбит туохтар олорон ааспыт туохтар киһи көрөн сэргэхсийэ. Онно территорията киэҥ, үчүгэй айылҕата үчүгэй баар. Самаан сайыммыт сатыылаабыт айхалыгар, күөххэ үктэммит үрдүк үөрүүбүт уруйугар, Тааттабыт күөх кырдалыгар үтүмэн киһини үмүөрүһүннэрбит үгүс киһини түмпүт бу ааттыын атын ис хоһооннуун ураты саха төрүт дьарыгын сииккэ силбиккэ симэлиппэккэ салгыы тиэрдэн иһэр сорукка туһаайар тэрээһин силигин күрэстэри таһынан маастар-кылаастар, экскурсиялар, быыстапка, атыы-тутуу, научнай кэмпириэнсийэ, биирдиилээн бастыырга күрэхтэр ситэрдилэр. Төрдүс кыттааччыбыт, бүтэһик кыттааччы Барашков Вячеслав Степанович диэн Чурапчы Хатылы бөһүөлэгиттэн сылдьар, специально манна кэлэн охсо сылдьар, уонна үрдээх үчүгэй бириэмэни көрдөрө сылдьар. Охсуута даҕаны үчүгэй уонна бу охсо үөрэммитэ илиинэн оттуу үөрэммитэ биллэр. Ол гынан бу былыргы хотуурунан бити бэйэтин боруобаланан үрдээх үчүгэй охсууну көрдөрөн чахчы даҕаны кыахтаахтык билигин бу дьоннорун куотан иһэр. Бараларын ситтэ батта. Бараларын ситэн ааста. Бириэмэтэ хас хаалла? Үс мүнүүтэ хаалла. Өссө үс мүнүүтэ охсуохтаах. Онон дьэ табылыннаҕына ол остуолба тиийдэҕинэ букатын улахан сенсация оҥороро буолуо. Вячеслав охсуутун курдук охсон биир темпанан бара турар. Үрдээһиниилээх эбит. Онон чахчы даҕаны бу ыалдьыттарбыт кэлэн манна бу күрэхтэһиини кэргэммиттэриттэн биһи Хатылы дьонугар сэргэтигэр сүрдээҕин махтанабыт. Хатылыттан икки билистибитэ кэлэн манна бүгүҥҥү охсууга кыттан бу күрэхтэһиибит күүрээнин улаатыннаран биэрдилэр. Бу минуту оҕустубут биэһин метре тоҕуһун орду. Это маратын нахан аргыйдык. Нахан ачкатабат. Хотуру паалы бу бүтектиги. Ну ону кытаатаҕына. Ото хайдах эбитий дьэ бу саха кутуура тугу ирдиир эбитий? Имигэс булуоххун наада эбит дуу хайдах? Бу бу эргиччи туун бутин хайдыы пулун надо. Ту техниката техника надо туна. Тех сук болаты мен чөйдик. Техникатын бәппин. Онгуламанты. Хайдах сылын хин билебин. Ытык Көллээҕи краеведческий музейга икки хотуур баар маннык ровно. Онтон улассаммын икки хотуур иккиэннэрин охсубутум. Бу тимирэ буоллаҕына туох иномарка ресората. Уонна один к одному оҥорбутум. Холобура, тэҥнээн сытаммын хас биирдии халыҥа, иннигэ бу тапталлыыта. Дигинэн анарааҥҥы оттон арыйдааны урукку эрдэ арыйдааны кэти тоҕус буолуон сөп эбит дии санаабытым. Тоҕо диэтэххэ били иһин туттулуннаҕа дии. Вот. Уонна бу тууратыгар буолбу туунан эмиэ хахалыы, ола былыргылыы үөт тирэҕинэн тугунан хайаабытым, баайбытым. Туох да манна тоһоҕо иһин диэн суох. Барыта хахалыы. Аны хатарарга наһаа күүскэ хатардаххына тостуган буолар. Хаста да оҥорбут уолаттартан ыйыта сылдьыбытым ону наһаа хатарынан наһаа тостуган буолар. Онно хатаран баран төннөннөрүтэ диэн баар. Эмиэ биир үлэ. Аны хатаан төннөннөрдөххө үчүгэй. Түөрт киһи маҕайа маҕайа оҕустулар. Тулуйда онон оттон киһи иһин оҥоруон сөп Иис, уус, ас бэстибээл. Сылдьыбыт, кыттыбыт ыалдьыттаабыт дьон хараҕын сымнатан, үөрдэн-көтүтэн, саҥа билиини хатабылы иҥэрэн, санаа хоту салалынна. Эһиил бу тэрээһин Уһук Илин уокурук таһымыгар, онтон кэлэр сылларга норуоттар икки ардыларыгар диэн суруктаан ыытарга диэн тыл көттө. Иис-уус ас эйгэтэ хаһан даҕаны кэхтибэтин, инникилээх буоллун, Аан дойдуга саха ииһэ-ууһа уонна саха аһа таҕыстын диэн баҕа санаалаахпыт, оннук сыаллаахпыт, соруктаахпыт. Эһиил Уһук Илин федеральнай округ, онтон кэлэргэ бүтүн Россиятааҕы, онтон кэлэргэ норуоттар икки ардыларынааҕы тэрээһини тэрийиэхпит диэн эрэнэбит. Бу бастакы тэрээһиммитигэр материально-техническэй базабыт сүрүн өттө оҥоһулунна. Улуу киһибит народнай суруйааччы, социалистическай үлэ геройа Дмитрий Консивцев суорун омоллоон эргэрэн эрэр тутууларбытын улуус улуустан көһөртөөн аҕалан манна бу Чөркөөхпүт биир үчүгэй кырдалыгар тутан кини тэрийбит базатыгар ровно сөп түбэһэр бу проект кырдьык бэйэбит урукку дьарыкпытын, ииспитин-аспытын, уустарбытын манна бииргэ түмэн кырдьык Кэлэр көлүөнэҕэ хаалларарбытыгар бу саамай наадалаах проект. Бу түһүлгэттэн кынаттанан, бу тэрээһинтэн тэптэн, саха таптыыр, үйэттэн үйэҕэ илдьэ сылдьар дьарыгын утумнуур оҕо ыччат элбиир, саха мындыр сатабыла үтүөкэн үөрүйэҕэ ииһэ-ууһа төрүт ньыматын тутан өссө сайдар буоллаҕына, ол хамсаныыбыт хайҕала, айар Таатта алгыһа.